South African women from Mossel Bay to Polokwane are telling their aerial one-wash stories. Igama lam ndinguNomajama Lusithi, ndiyakuthanda ukucula. Ukuhlala ndimhle ndicocekile kubaluleke kakhulu kum. Eteksini mhlawumbi ukhwele ungabonanga uba mhlawumbi kukhona into engcolileyo. Kule sepha ndandiyisebenzisa kuqala funeke ndiyicikice kakhulu kuze zisuke izitains. I-Ariel ndayibona iadvertayizwa ethivini, so ndaqonda mandiyithathe khawuleze izisuse izitains ngoko nangoko. Ndiziva ndizithanda kakhulu ne-confidence, ndicule kamnandi. Khona ingoma endiziqalayo ke ngoku ndiye ndonwabe. I-Ariel iyasusa amabala. Ariel removes many tough stains better in one wash.